¿Qué? Joder, tío, no has parado ni un momento. ¿Una pesadilla? Hay una ronda en 10 minutos. Aunque yo llevo 2 horas despierto. No sé cómo puedes dormir después de todo lo que ha pasado. Nos estamos asando aquí. Es como si no hubiera nada de aire en el barco. Por cierto, Iris pasó por aquí. No quería despertarte. Hay que aprovechar, tío. Duerme mientras puedas. Nos vemos. Esta está bien. Espera un momento. Navegación, delante del satélite, radar, sonar, refrigeración, luces de cubierta central. Vale. ¿Qué me decías? Por favor, dime que no tenemos que arreglar toda esa mierda que has dicho. Esta es la lista. Al menos tenemos propulsión. Bendito diésel. ¿Por qué? No tenemos bujías. Por suerte los motores estaban funcionando antes del PM y no se han apagado. ¿Alguien perdió las llaves hace años? Cielo despejado y prismáticos. Antes con eso lo habríamos petado. Ahora estamos ciegos como locos. Putos chinos. No sabemos si fueron los chinos. ¿Qué te apuestas? 100 pavos a que fueron ellos. Cuando nos reunamos con el Titan lo sabremos. Estación 6, ¿veis algo? Negativo, no hemos visto nada, pero estaremos cerca de tierra. ¿Lo dices por las gaviotas? Nos toca navegar a la antigua, ya lo sabes. ¿Garrison ha sacado ya sus viejos mapas? ¡Vuelve al trabajo! No he llamado a casa desde antes de lo de Sangano. Darán por desaparecido. Todas las unidades que hablen o entiendan mandarín preséntense ante su oficial superior. Bueno, el ataque con PM nos ha dado algunas sorpresas, sargento. Queda mucho día por delante. Trevor, baja con tus hombres a los generadores de la L4. Los sistemas hidráulicos están en parada. Comprobad la alimentación y si funciona el desagüe. ¿De acuerdo? Después tenemos que reactivar el aire y el filtro. Equipo Powers, encargaos vosotros. Empezad en las secciones B4 y E9. A ver hasta dónde llegáis. Stamper y Underwood. Me informan de que vuelve a subir el agua bajo la cubierta de vehículos. Revisad las bombas de achique. Bueno, creo que eso es lo que podremos hacer hasta el cambio de turno. A ver que compruebe... Vale.